Make the peace of the Lord dey with all of una. We don bring the readings of today Holy Mass come your side. Opening prayer. Papa God, rub me your Holy Spirit oil. Make as I dey read your forever word, im go enter my whole body and change me well. Give me the blessing, make I fit be your faithful pikin wey believe your word, and make I shine like light for people wey dey inside darkness. I dey ask you this one through Christ our Lord. Amen. Make we relax now, so we go hear the word of God for today. Today na Thursday, October 30, 2025, Thursday of the 30th week for ordinary time. First reading. Reading wey come from the letter wey St. Paul write give Romans. My people, if Baba God dey for us, who fit stand against us? E no spare im own pikin, but hand am over for all of us. If na so, how e no go give us everything else? Who fit bring charge against people wey God choose? Na God dey clear us. Who fit condemn us? Na Christ Jesus wey die, but e rise again, wey dey for Baba God right hand, wey dey pray for us. Wetin fit separate us from love of Christ? Wetin? Wahala, stress, persecution, hunger, nakedness, danger, or sword? As scripture talk, for your sake, dem dey kill us every day. Dem dey see us like sheep wey dem go kill. No, for all these things, we dey conquer well well through the one wey love us. I sure say nothing fit separate us from God love for Christ Jesus our Lord. No be death, no be life, no be angels, no be powers, no be things wey dey now or things wey dey come, no be height, no be depth, no be any other creature. The word of the Lord. Responsorial Psalm. The response na, Lord, save me, make your mercy show. God, my Lord, do me well for your name's sake. For your mercy, rescue me. 'Cause I dey suffer and I poor. My heart dey pain inside me. Lord, save me, make your mercy show. Help me, O Lord, my God, save me for your mercy. Make people sabi say na your hand dey do am. Na you, O Lord, don do am. Lord, save me, make your mercy show. I go thank Lord well well for among people. I go praise am, 'cause e dey stand for right hand of poor people to save them from those wey wan condemn them. Lord, save me, make your mercy show. Alleluia, alleluia. Blessed na the King wey dey come for the Lord name. Glory to God for highest, and peace for people wey God favour dey. Alleluia, alleluia. Gospel reading. Reading from the Holy Gospel wey St. Luke write. Some Pharisees come tell Jesus, "Comot, waka comot from here, 'cause Herod wan kill you." Jesus replied, "Go tell that folks say, 'See, I dey cast demons comot and dey heal people today and tomorrow, and on third day, I go finish my work, but I must continue my waka today, tomorrow, and the next day, 'cause prophet no fit die outside Jerusalem.' Jerusalem, Jerusalem, you wey dey kill prophets and throw stone at them wey I send, how many times I wan gather your pikin like hen dey gather chicks under wings, but una no want. See, your house go dey abandoned. But I dey tell una, una no go see me until the time come wey una go talk, 'Blessed na he wey dey come for the Lord name.'" The Gospel of the Lord. Reflection. Some Pharisees come meet Jesus, tell am, "Comot from here, because Herod wan kill you." If na some of us, fear go catch us, we go run. But Jesus no shake. He reply dem, "Go tell that fowl say I go still dey heal and cast demons today and tomorrow, and on the third day I go finish my work." You see confidence? Jesus no dey run from his mission. He no allow fear or threat stop am, because he know say God's plan must complete, no matter who dey plan evil. That one na lesson for us. When God give you assignment, no let fear or people mouth stop you. If Jesus fit face danger to do the will of God, we too fit stand strong when challenge show. Then Jesus talk one line wey touch heart. "Jerusalem, Jerusalem, you wey dey kill prophets and stone those wey I send. How I wish I fit gather your pikin like hen dey gather her chicks under wing, but una no want." You see love inside that talk? Even though Jerusalem dey reject am, Jesus still love them. He dey cry over people wey no wan repent. That one show say God love no be ordinary. Even when we stubborn, even when we turn our back, e still dey call us come back. Na love wey no tire, love wey no give up. Then Jesus end with prophecy. "Your house go dey abandoned. You no go see me until you talk, 'Blessed be the one wey come in the name of the Lord.'" That one mean say if we reject God's presence today, emptiness go fill our heart. But if we accept Him, peace and blessing go enter. So the message clear. Stand firm in your calling. No let fear or people stop your mission. God love stubborn people, but He still dey wait make dem return. Don't reject God's invitation. If you push grace away, emptiness go replace am. So my brothers and sisters, Jesus still dey talk today, "I wan gather you under my wings." No harden your heart. Allow Him cover you, protect you, and heal you. Because when God dey your cover, no fox or Herod fit touch you. Make we pray. Papa God, thank you because you no fear danger and you no give up on me, even when I stubborn. You still dey call me with love. Hide me under your wings, like hen dey cover her chicks. Give me courage to do your will and help me no reject your voice again. Let your love guide my steps till I finish my race with you. This we pray through Christ our Lord. Amen. Prayer to the Holy Spirit. Holy Spirit, wey dey shine light and show love, na you be true love, wey dey drive Papa and Jesus pikin together. Abeg, hear my prayer. You wey sabi dash better better gift, I dey beg make you give me strong faith wey no dey shake, so I fit believe all wetin God don show and make my life follow wetin He talk. Give me hope wey sure, wey go make me hand myself give you well well and follow your control. Put inside my heart better love wey no get bad mind, so I go dey do wetin God want, even the small small things. Make I no just love my padi dem, but make I love my enemy dem too. Just like Jesus Christ wey use you give himself for cross for everybody. Holy Spirit, na you go ginger me, na you go guide me, na you go show me road, so I go fit always follow you well as true pikin. We dey ask all this one through Jesus Christ our Lord. Amen. the Magnificat. My soul dey hail Baba God. My spirit dey joy for God wey save me. He look my low level life with better love. From today reach forever, people go dey call me blessed. Almighty don do big big things for me, and holy na him name. He dey show mercy for people wey fear am, generation after generation. He show power with him strong hand, scatter the proud people wey dey form. He pull down the mighty from their chair, and he lift up the people wey humble. He full the belle of hungry people with better food, but the rich ones, he chase them empty hand. He don help him servant Israel, 'cause he remember the promise of mercy wey he give our baba dem, Abraham, and all him pikin dem forever. Make glory go to Papa, and to Son, and to Holy Spirit, as he be from beginning, he still be now, and he go remain forever and ever. Amen. Thank una wey hear today Holy Mass reading. Make una go in peace, love Baba God, and serve am well. Remember to subscribe and share am give your family and friends. Make dem too collect Baba God blessing.